Azul, sslam Rebbi d nnbi fell-awen, bonjour. Ansuf yes-wen ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef yiwet n temsalt i d-ittuɣalen mkul aseggas, akken d-tella ussan-akini, i tɛacurt-akini, anda aṭas n wid dakini ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel ur xeddmen ara lferq gar snat tlufa, kul yiwet udem-is weḥd-s. Takini d zzakat akked ṣṣadaqa. Aṭas n wid yeqqaren, nekk ttṣeddiqeɣ, ad ttṣeddiqeɣ, mi as-tiniḍ ma tettẓekkiḍ, ad k-yini ttṣeddiqeɣ. Ur iferreq ara gar ṣṣadaqa, ad tṣeddqeḍ, ad tɛiwneḍ, akked zzakat, anda d lferḍ ɣef bnadem bac ad izekki. Donc, ad d-nessefhem tamsalt-akini akka s wudem n yiwen uneɣmas kan yettabaɛen timsal sya u sya. Sliɣ-tent ar lmacayex, d ayen i neqqar akkagi, sliɣ-as i ccix yenna. Donc, nekkini ad d-fkeɣ kan les grandes lignes yeɛnan tamsalt-akini, lferq gar zzakat akked ṣṣadaqa, ad tt-id-sfehmeɣ de façon kan akka simple. Umbeɛd, plus de détails, tzemrem ad terzum ar ccix yeɣran, a wen-d-ifk plus de détails ɣef temsal nniḍen i yeɛnan ayakini, i yeɛnan zzakat surtout. Donc, ussan-akini, akken teẓram nekni, imi ara d-awḍen leɛwacer, ttekkin neɣ ttɛecciren, ssufuɣen imdanen idrimen n zzakat, ttaken-ten i yimeɣban, bien sûr. D acu kan, nniɣ-awen yella lferq gar zzakat akked ṣṣadaqa. Zzakat d yiwen n lferḍ i d-ifreḍ Rebbi ɣef yinselmen merra, inselmen surtout, bien sûr, bac ad zekkin ayen sɛan, ama d idrimen, ama d cci nniḍen. D acu kan, ad zekkin ayen ur sxedmen ara ɣef teɣzi useggas. Ayen sxedmen ulac fell-as, mais ayen ur sxedmen ara yezzi-d fell-as useggas, ilaq ad zekkin, ad fken un pourcentage, umbeɛd ad d-nawi le pourcentage akini. Mkul aseggas mi ara d-yezzi, ilaq ad izekki ɣef le pourcentage. Mi ara yessiweḍ ar le seuil-nni, le seuil akken d-yeffeɣ aseggas akini, 110 500 000. Donc, win yessawḍen le seuil akini, ilaq ad izekki idrimen, ilaq ad izekki idrimen-ines, ad ifek azal sin ticcert 5% n cci yesɛa, ama d idrimen, ama d ttawilat nniḍen, n cci nniḍen. Donc, imi ara ḥesbeḍ déjà ɣef 110 000 500 000, ad d-iffeɣ 2 762 500. Donc, ad ten-fken i wid ixuṣṣen, bien sûr, win yesɛan akkagi cci akini. Donc, d waki i d zzakat. Zzakat, c'est un pilier, akam ccahada, akam taẓallit, zzakat, Remḍan akked lḥiǧ ar wexxam n Rebbi, abrid di leɛmer i win izemren ad iruḥ ar dini. Wikini obligatoire. Zzakat mačči d ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa d ayen nniḍen. Ṣṣadaqa, ad tɛiwneḍ yiwen, ad tefkeḍ, tzemreḍ ad tṣeddqeḍ gar 5 duru ayama d 100 melyun. Tzemreḍ ad tṣeddqeḍ ayen tebɣiḍ. Ur t-yenna, mačči obligatoire. Akken tenwiḍ. D nniya-inek, tebɣiḍ ad txedmeḍ lxir, ad tṣeddqeḍ. Mais zzakat obligé. Ilaq win yesɛan cci, ilaq ad yettzekki cci-ines bac ad yeqqim cci-ines d azedgan. Axaṭer d acu i d zzakat? Ad tekkseḍ akkit ayen imahat ikcem-ak-id udrim, neɣ cci-nni ikcem-d kac ḥaǧa, yella deg-s kra. Imahat tɣelṭeḍ, imahat iɣelṭ-ik yiwen, yefka-ak-id kter n wayen ilaq ara k-id-ifek, kečč ur teẓriḍ ara. Donc, pour éviter akk ayen ad ttzekkiḍ, ad teqqimeḍ i cci-inek d azedgan, ur t-ikcim ara leḥram, ur t-ikcim ara wayen n diri. Donc, d tagi d zzakat, ilaq ad ferrqen yimdanen gar zzakat akked ṣṣadaqa. Zzakat d lferḍ, obligé, bla mzeytek, ad tefkeḍ ayen i yuran ɣef cci-inek, ilaq ad tefkeḍ, ad tessufɣeḍ, ma tebɣiḍ ad tezkiḍ cci-inek. Ma yella d ṣṣadaqa, akken tenwiḍ. Tebɣiḍ ad txedmeḍ lxir, ad tesserbiḍ, ad tɛiwneḍ, ama d cci, ama d llebsa, ama d lmakla, ama d adrim, ad tṣeddqeḍ akken tebɣiḍ. Donc, d wakini, aṭas i iɣelṭen ɣef wayakini, nniɣ-as ilaq ad d-awiɣ awal fell-as akkagi, ad t-id-nawi, bac ad nferreq gar snat leḥwayeǧ-akini. Tella diɣenni zzakat lfiṭr, takini di taggara n Remḍan, uqbel ad d-yaweḍ lɛid, ttzekkin akk zzakat lfiṭr, obligé akk ɣef yemdanen. Win yuẓamen, ilaq ad izekki. Ilaq ad izekki zzakat lfiṭr, 150 idinaren aseggas-akini. Donc, ad ten-ifek ɣef wid yuẓamen yid-s, di twacult-ines. Voilà. Tin, dakini diɣen, c'est obligatoire. Mais d acu, dakini, ula d wid ixuṣṣen, ilaq ad zekkin. Voilà. Bac akkenni, umbeɛd, umi ara tzekkiḍ idrimen-akini, ad ten-tefkeḍ daymen i umeɣbun, i win ur yessawḍen ara, i win ur yesɛan ara. Donc, d waki bɣiɣ ad t-id-awiɣ, d yiwet temsalt tettuɣal-d mkul aseggas, nna-yas ad t-id-nessefhem akka, aṭas n Leqbayel-nneɣ ur ferrqen ara gar zzakat d ṣṣadaqa, nniɣ-awen ad d-iruḥ ad k-iniɣ, awa nekkini ttzekkiɣ, ad tzekkiɣ, amek tettzekkiḍ, ad k-ini ttakeɣ idrimen i wihin, i wihin, i wihin, netta tinna d ṣṣadaqa tinna. Mais zzakat, zzakat d lferḍ. Ilaq ad t-respektin yimdanen, u d lɛali-t, d lɛali-t, qqaren-aɣ-t-id, mi ara yettzekki yiwen, daymen cci-ines ad yettnerni. Kul mi ara yezekki, kul seggas ara yezekki, ad yefk idrimen, ad d-yezzi useggas ad yerbeḥ kter. Dɣa ad yezekki encore plus, u ad yettali rrbeḥ-ines. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, surfet-aɣ kan zgelli llan wid i d-ikecmen, nxedem-d une vidéo ɣef wayakini, le son ur d-yeffiɣ ara, tikkelt-agi, ncallah, ad d-yeffeɣ, ad awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.